Rasaku ini, Dung ai, nah. Makam Kiai Haji Hasan Ahmad bin Ahmad. Nah, jadi ulun ni lah, nang ngaran urang anum ni lah, kada banyak tahu jua. 2000 nitu kada kawa balabihan. Ulun makan riba. Ulun tetap teguh dengan ilmu ulun. Pantas ya, tadi aku waktu lewat melihat bin sidin ini nah, tertujunya ke sana lah. Iya, iya. Jadi ini anak sidin ngarannya lah. Anak sidin. Dari bini nang kedua. Dari bini kedua, iya. Berarti sekeluargaan di sini lah. Sekeluargaan aja di sini. Kan ada baatap mah. Nah, nang kisah kada baatap nini, ujar kisah sepupuku tu lah. Iya. Sudah rancak banar diatapi tiga kali. Sudah jua. Tiga kali sudah diatapi. Betul. Tapi, ya tadi pang, diatapi sekali. Jumat dudi lihati, kada ada lagi. Imbah itu pulang, ya waktu yang lain pulang diatapi. Itu pulang. Hilang pulang. Sampai tiga kali lah. Sampai ketiga. Nah, jadi disimpulakan kemungkinan beliau nang betanam nih, datuku nih, kada mau diatapi sidin. Oh. Jadi iya nang kada sing atapan sampai wahini nih. Iya, bujur pian gih. Berarti ada sesuatu rahasia jua ngarannya itu lah. Ya, inggih. Dong lah. Kemungkinan. Makanya tadi kenapa ada mati kada baatap-atap. Iya. Jadi tahu kita kisahnya tah. Nah, kalau itu tadi, ya, anu, kai ikam situ lah. Inggih, tu kai. Sidin dulu pernah jua maajar Darussalam. Oh, jadi guru di sana jua. Inggih. Jadi sidin ni waktu maajar di Darussalam sampat malajari guru kita. Nggih. Abah Guru Sekumpul lah. Abah Guru Sekumpul, nggih. Cuman waktu tu tingkat ibtida. Marina. Ya dong. Sini kepanasan kita menongon gini dulu nah. Bujur nah. Panas banar nah. Ini mulai tadi mau panas. Ih, masih lo nah. Ih, kita menaung dulu lah. Ayo, nah, sambil bakisah-kisahan kita cari tempat nang naung. Ya. Yuk, itu pina naung situ nah. Nah, ayo situ kita. Iya, kita sana lah. Nah, cuma apa mun di sini kita? Ayo, bisa. Bagus tempatnya nih. Iya, di sini kita nah. Ayo. Nah, ada dampar nah. Nah, bujur. Yuk, dong, duduk dong. Nah, pas banar nah. Nah. Nah, sini lah aku di muka lah. Iya. Nah, jadi tadi ini kai ikam tuh lah. Kaya, kai tuh. Iya, sidin tuh baharinya kan waktu tu kan lagi halusnya dititipakan lawan Guru Kasyful Anwar. Lagi halusnya. Waktu datu garing banar tadi. Nah, jadi datu batitip anak sekalian menyerahkan kepemimpinan. Iya. Lawan Guru Kasyful Anwar tadi. Sekaligus menitip anak lah. Artinya minta dididikakan nih. Iya, minta dididikakan. Anak sidin, Haji Abdul Syukur, lawan Muhammad Jen. Kai nih. Waktu tu umur berapa tahun sidin baamanah tuh menitip lawan Guru Kasyful Anwar? Nah, itu ulun tuh kada tahu pasti lah, cuman ujar marina-marina ulun nang tuha-tuha nih lah. Sekitar umur 8 tahun lawan 10 tahun. Nah, jadi halus banar, belum balig lagi berarti. Inggih, halusan lagi tuh. Masih nyaman dibimbing lagi. Inggih, iya. Berarti sidin inilah artinya dididik oleh seorang ulama. Iya. Jadi cucuk aja sidin tadi lah. Artinya ketika sidin sudah dewasa menjadi guru di Darussalam tadi lah. Iya, alhamdulillah. Kalaunya apa, berapa tahun itu nang disarahakan untuk mendidik lawan Guru Kasyful Anwar tuh? Nah, itu tuh kita kada tahu pasti pang. Berapa tahun sidin mendidik. Cuman waktu sidin sudah jadi guru, sudah jadi guru itu sampat maajar di Darussalam setumat, kemudian sidin dikirim oleh Guru Kasyful Anwar. Jadi, Dikirim ke mana tuh? Seikung yang Guru Muhammad Jen nih, kai ulun nih, dikirim ke Bunglai. Riam. Nggih. Riam, ya. Nggih. Kalau yang kakak sidin, kayak Haji Abdul Syukur, kirim ke Banyuirang. Ke Banyuirang, daerah Cempaka lah. Ya, daerah Cempaka. Itu dikirim apa tuh sidin tuh? Untuk mengajar. Oh, menyebarakan ilmu agama. Nggih. Lawas jua sidin di sana lah. Lumayan lawasnya kalau arwah kai ulun. Lumayan lawasnya di Bunglai situ, beliau sidin. Jadi mah di Darussalam mang kayapa modelnya di Bunglai? Kada, sidin ini kan di Bunglai itu kan kekurangan guru. Jadi Darussalam ini kan banyak. Iya. Kemudian dikirim sidin salah satunya. Ini banyak yang dikirim, tapi salah satunya kai ada buat jua dikirim ke sana. Oh. Kalau di Bunglai itu daerah gunung tuh. Gunung. Iya. Mana? Gunung sih. Kita ke situ bekelotok dulu baharinya. Wah, ini kawa sudah bakendaraan, kawa sudah. Nah, kemudian ini tadi di sini makam sidin lah. Nggih. Kalau nang si ikung mah di mana makamnya? Oh, di sana Kiai Muhammad Jen. Oh, di daerah Sekumpul sidin tanam. Nah, ini kan pimpinan Pondok Pesantren Darussalam nang kedua. Kedua. Nang si ikungnya pang nang Syekh Jamaluddin di mana tuh? Syekh Jamaluddin, pimpinan periode pertama. Ya, di mana tuh? Oh, di situ. Oh, jadi sedaerah lain sini jua? Sedaerah aja, nggih. Bah. Di situ sidin bekubah nah. Di sini kah? Ya, di situ, daerah sini jua. Alhamdulillah, artinya mun kita handak ziarah ke sana nih, tahu kada jauh. Tahu lah pian. Insya Allah tahu, kawa aja menujuakan aku jalannya. Nah, pas banar ya. Alhamdulillah. Tempulu di sini nah. Ayo, amun handak ke situ ayo. Mau aja kok. Kada hauran jua lo. Aja kawa aja. Nah, ada jua waktunya. Ya, kita ziarah ke sana. Ayo. Ada yang dulu. Aku mau ambil baju kau dulu situ begantung. Oh, iya, iya. Oke, ini aku simpan nah. Iya, iya. Ayolah. Mau baju dulu. Ayo. Ini mulai tadi nih kita bependeran. Nggih. Sampai wahini kada tahu ja ngaran ikam lagi. Nggih. Siapa ngaran ikam? Ngaran ulun Muhammad Fatullah. Muhammad Fatullah. Nggih. Siapa dikiau, Ahul lah? Dikiau Ohil. Ohil. Ini kah baju ikam? Iya. Lewat mana kita? Bisa kita lewat sini kah? Sini lah. Iya, nggih. Dibangun kuburan siapa nih? Yang mana? Nah, bekubah ganal nih. Oh, ini. Ini ya jua kubah Julak Munah. Julak Munah Salawat jar urang nyambat. Bujur, sidin ahli salawat. Sidin bakaramat ganal sidin. Memimpin salawat bebinian. Iya, banar, iya. Ya. Kirim Fatihah mulai sini jalur lah. Harau sial lalu, mun guring, gas pulang habis. Harus mencari gas pulang ini kan, nih. Kemana mencari lah? Mana duit pulang? Aduh. Semalam berani pada usaha. Alhamdulillah, semalam udah banyak banar dapat duit. Ya Allah. Ini upah Bapak Abli. Ini. Oh, wadah Guru Hadi. Upahnya semalam. Ini apa ya lah? Oh, Pak Haji Didin. Membari belabih semalam. Alhamdulillah. Duit nang bayar utang malam tadi. Nang ditagih malam tadi utang. Di mana? Rasanya sini nah. Ih, banyak duit ndak. Ada nggak? Hitung lah, hitung. Ini 98.000 nih bayar utang malam tadi nih. Satu, dua, tiga, empat. Kenapa jadi 100.000? Bah, ngini. Ini Haji Ian nih, belabih nih 2.000 nih pasti nih. Wah, kada kawa ndak. Handak dijeboknya ndak, suruhnya makan riba ndak. Biar 2.000 ndak kada hakun makan riba nih. Heh. Kena dibulikakan hari ini jua. Telepon nih Haji Ian ya. Mana HP anda, mana? Wah. Wah, ada HP pulang ketinggalan di warung Haji Ian. Sandal, mana sandal? Nah, Nang. Kita coba-coba masuk sini, Nang. Dalam gang ini banyak di asrama. Iya kah? Aja, geng pian ja ulun sudah. Iya, nah. Nah, Nang. Asrama, Nang. Ah, bujuran banyak sini. Nah. Asrama jua, Nang. Nah. Oh. Tapi nang ai di sini nang ai banyak bubuhan Hulu Sungai. Oh. Mudah-mudahan nih yang anu mulai pelaraman ini nih kawa aja di sini. Tapi buuk-buuk ti kada ada kan tabagus. Nyawa mun handak bagus nitu mengkos. Iya. Aja angging pian aja sudah nah. Nah, yang sederhana aja nah kita lihati dulu nah. Nang lah. Sini nang. Assalamualaikum. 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 Kadada pina urang nah. Pina kadadaan nih. Takun pang dulu. Siapa nang ada sini? Kita ke belakang pang nang. Ayo pian. Lah, lihat dulu. Apa sunyi nih? Pina kadadaan urangnya nang ya. Kita bulik ke muka situ lah. Ayo. Situ nah. Nah, ada urang tuha. Takunan sidin. Lah, iya. Ya. Assalamualaikum, Cil. Waalaikumsalam. Umpat batakun ulun nah. Nah. Adakah di sini asrama nang kosong yu? Mencari asrama kah ikam? Pas banar aku ibu kosnya. Bah, pas banar ibu kos kah? Aku ibu kosnya di sini. Jadi ikam nak baapa mencari asrama kah? Pas banar mun pian ibu kosnya. Adakah nang kosong yu, Cil? Mulai mana gerang ikam? Ulun bawakan inya ni nah mulai Palaraman. Uma jauhnya mulai Palaraman lah. Iya, inya handak maambil berkahnya aja, Cil ai. Sekolah Darussalam. Ini lagi beisian, full lagi asramanya. Ayo ya, Cil ai nah. Ya. Terima kasih banyak ai ulun lah. Ya, sama-sama. Ulun handak bajalanan ke belakang situ dulu lah. Ya, ya, ya. Oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, mudahan ikam dapat aja kan asramanya lah. Makasih, Cil lah. Enak. Ya. Jalan. Nah, ini ada payung nah. Payung siapa? Adang dulu lah. Nah, ya ini payungku jua ini. Nah, pakai. Ya, silakan dulu. Nah, nyaman kita nah benaung. Nah, enjak. Payungku jua ini, aku maandak situ. Ini alhamdulillah banar dungai kita tetamu beliau ini nah. Kira-kira berapa meter lagi kira? Lumayan ini, berpuluh-puluh meter jua. Oh, 50 meter mulai itu nah. Nah, tuh nah. Lumayan jua ya. Nah, pian bepayung nah. Ayo, kada apa-apa, kada apa-apa. Banyak mana tanah kosong lagi nah. Banyak lagi sini. Lewat mana kita? Sini lah. Lewat situ kita. Hati-hati. Nah, ini banyak mesen-mesen nih nang kada terlihat nih. Ih, mesen bahari nah, banyak nah. Assalamualaikum ya ahli kubur. Assalamualaikum ya ahli kubur wal muslimina wal muslimat. Al-Fatihah. Nah, awas lah nih ada mesen nah. Banyak kubur bahari lah sini lah. Ini banyak sini. Tapi nyaman aja jalannya lah. Eh, nyaman aja, alhamdulillah. Nyaman aja. Cuman ini lawas ditabasi urang nih nah. Besabat banar leh jalan menuju kubah sidin lah. Eh, inggih. Ini musim penghujan kalian nah. Jadi subur sabat-sabat di daerah sini nih. Iya, mudah-mudahan ada perhatian jua pang lawan pihak pemerintah daerah kita nah. Eh, mudah-mudahan eh. Masalahnya kita ziarah ini seorang tokoh ulama. Tokoh ulama. Pimpinan periode ke-1 pulang nih. Nah, bujur. Nah, alhamdulillah sampai kita nah. Nah, makam sidin. Pimpinan pertama Pondok Pesantren Darussalam. Nah, ini nah. Makam almarhum Syekh Haji Jamaluddin bin Haji Afif. Iya. Alhamdulillah. Nah, sampai kita ke sini. Nang mana kuburan sidin, Marina? Nang mana? Ya? Nah, ini kuburan sidin nah. Oh, ini lah. Nggih. Kubur Guru Haji Jamaluddin tuh deh. Iya. Nggih. Nah, pimpinakan, Hil. Mau ulun lah? Iya. Kada apa-apa ulun lah, pimpin lah. Silakan aja. Nah, lah, ayo nah. Nah. Dong, kambang tadi mana, Dong? Nah. Nang lah, kita maandak kambang lah. Nggih. Yuk, kita mulailah, pimpinakan lah. Ya, Dong, sini, Dong. Iya, ikutin lah. Oh, iya. Ya. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu alaika. Assalamu alaikum. Assalamu alaina wa ala ibadillah sholihin. Bismillahirrahmanirrahim. Salamullah ya salam minar rahman yaghsyakum ibadallah ji'nakum qasadnakum talabnakum. Al-Fatihah. Pada tahun 1865 dilahirkan sidin. Kemudian ketika umur sidin 9 tahun, nah, belajar mengaji Al-Quran dengan abah sidin, yaitu Haji Muhammad Hafiz yang dikenal dengan Datu Hafiz. Lalu abah sidin itu membawa sidin ke Makkah dengan tujuan handak membimbing untuk belajar ilmu, menuntut ilmu di sana. Kenapa sidin menamai Darussalam itu? Karena letaknya itu di pinggir sungai, surga itu ada nama Darussalam. Nih, handak kah tahu sambungannya? Subscribe dulu, mbah tu like, amun handak mengomen, serah ja. Satu lagi, nyalai loncengnya, nyaman pian tahu.